voleva dire una cosa molto importante cari amici e carissimiche paolino chiacchierone volevo dire che a me mi Mi...mi...mi....mi...mi...mi.... fe-feemm thw qucocco quc icons rolling gió e h con la cu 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 lira la il culo bravo paolino un applauso per lui grande ha detto la verità grande sei un fenomeno e alla prossima puntata con vincent lyon after year